La cascada de Orbaneja del Castillo es uno de los lugares más fotografiados y concurridos de la provincia de Burgos. Precioso, la verdad que tiene unas vistas y un paisaje muy bonito. Y esto parece el Cañón del Colorado, con tanta montaña, es precioso de verdad. Pero precisamente el agua, que es el atractivo del lugar, ha generado el desprendimiento de parte de la ladera. Los efectos de la borrasca Elsa han dejado varias casas al borde del precipicio. La piedra de esta zona es toba, muy porosa y fácil de desmoronarse. Quienes conocen Orbaneja dicen que la culpa es del ser humano. Una vez que limpien, eso no se vuelve a caer. Y si vemos que hay alguna zona que está en peligro de caer, pues ya la tiramos nosotros. Lo que no puede ser es esperar a que nos pase esto. Porque puede venir toda esa parte, se puede venir abajo. Siempre y cuando entre agua del tobazo, se puede venir todo abajo. Tardará siglos, pero se hunde. Y ante las propuestas planteadas de inyectar hormigón para asentar la ladera, yo creo que tendrán que buscar otros medios, me imagino, Porque hormigón no, yo te digo yo que no. empezarán por estudiar el estado de la pendiente para buscar soluciones. Mientras tanto, los turistas no faltan, atraídos por la belleza del lugar.